Хакас драма театры пазох наа ойын тимнепче. Чиит режиссёр Марас Чебодаев позының иң хынған авторларының пірсі Эрнест Хемингуэйнің апсах паза талай чооғын сценаа сығарча. Ӧнетін ӱгредігліг кізі амды хаҷанғы сағызын толдырып аларға пӧгінче. Ӧӧн матырны, апсахты, Россияның паза Хакасияның саблығ артизі Виктор Коков толдырча. Ол палыхчыны ойнапча. Ӱс айға ағаа талайда пірдее оң полбаан. Че пір кӱнде ол чуртазында хаҷан даа кӧрбеен палыхты тудып алып, аннаң кӱрезіг апар сыххан. Режиссёр пу ойын пастыра чонның пӱӱнгі чуртазын чоохтап пирерге харасча. Мында национальность чоғыл. Ойынны хакас кӧг тиріглерінің ӱні чазир. Паза пу чоохта парчатхан киректер экранда хомнаң хоосталып читірілер. Пиротехника, аны кӧбізі пілче полар, я, хаҷан чарых стеклода хомнаң аймах-пасха хоостар хоостапчалар, оларны олох туста чарир пірее хайди алыстырыбызарға, я. Ну, пол парча мындағ тіріг хоостар хаймаранчатхан, я. Мындағ хайди тирге, сочетание пол парар, я. Артист сценада чалғызаан ойнапча кимеде, паза аның кистінде ниме полчатханы прай кӧрінер. Пу хомнаң хоосталчатхан хоостары. Анзы даа хынығ полар, я. Мындағ оңдай театрда пастағызына тузаланылча. Хомнаң хоостар салар ӧнетін хығыртылған хоосчы Юлия Ромашкина. Марас Чебодаев пос оңдайлығ, пос кӧрістіг режиссёр. Ол кӧрігҷілерні тирең сағыстығ ойыннарынаң пастағызына чапсытпинча. Ол турғысхан «Харах чоохтар хазназы» ойын чон кӧңніне тың кірген. Наа ойын «Апсах паза талай» кӧрігҷілер хайиина 24 февральда сығарылар.